My people, matter dey get k-leg dey go, the thing dey tough o. Make una pray for our Queen May husband, Yoli Yoli, make him no go kpai like him pikin o, because as information wey dey reach us now be say dem don rush am go hospital o, after our Yokozuna, wey be Juju, with the mama and the brother don go mansion go do gbege wey dem call police come. Hey, my people, no be small thing o. Make we dey pray for our Queen May husband o, because anyhow na e still get pikin e born for am. Make nothing go do am o, even though say na him use him hand go cause all this wahala for himself. I no pity am o, but make we just dey pray for this guy. My people, I throway salute. How una dey? If you just dey come across my video for the first time, I use God beg una. Make una help me like and follow my Facebook page, NHTV NG. Help me go my YouTube channel, go help me subscribe, like my channel, and also turn on the notification bell so that when I drop video like this, una go dey alert. My people, no be small o. To all my returning subscriber, I love una so much. And those of una wey just dey subscribe, thank you. God bless una well well. Make una help me like this video. As I just dey talk this talk, so make una help me just like this video so that Facebook and YouTube go recommend am for a lot of people. My people, make I come tell una wetin happen. Una know say May Edochie husband, our Queen May husband, bin don go collect bride price from Juju family. Before dem collect bride price nko, wahala no be small o. Dem no gree return bride price o, because Juju no want make her family return bride price. You know say if dem return bride price, nothing for she and this guy again o, no connect, my people. Meanwhile, for the matter of the bride price, una know say Yoli Yoli papa, Yul Edochie papa, wey be Pete Edochie, e talk say e no follow go pay bride price o, e no know anything about that one o. And Juju papa sef come come out come talk say e no collect bride price o. Say when dem come, e tell dem say e no fit, because if the first wife no put hand according to Igbo culture, say that marriage no go dey easy o. So e no know who collect bride price, say e no collect bride price, and e tell him pikin that one. Make una guess what? Na mama, Juju mama, na im go collect bride price. Una know say some women dem can sabi bear when e be say long throat to destroy her. Meanwhile, she dey her husband house o. Wey be say their husband, women wey be say how your husband go dey alive, your pikin wan marry, na you dey collect bride price. Una know say some women, e get as e be. Even you and the man no dey together, make the man sha dey there as the father. You understand? Make e just dey there as the father collect bride price. But this one, she bear bear joy, and two of them still dey. She go collect bride price with her kinsmen dem. Matter come reach like this now. After dem don talk go up, talk go down finish, when Yoli Yoli don go with him kinsmen dem, finally dem come return money o, bride price o. When dem return bride price finish now, na im Yoli Yoli say make Juju give am all im documents wey dey im hand and money dem wey im put for her possession. My people dem, how man, this man, una go see say wọ́n ti yọ ọpọlọ ẹ̀ dànù. How you wey get wife, you still dey with your wife, you no get quarrel with your wife. You and with one mind, with one heart, dey follow you, dey do things. You go get some hen outside, dey go pack your documents, dey go give am, you no give your wife. Shey you see, God know as him dey deal with men like this. Na him be the one wey this guy dey go through so. I no pity am at all. Na all this wahala, na this our Queen May, because they wan add more to our wahala, because already pikin don kpai. Now if this guy go kpai again, una know say e go too much for this woman. So make una just dey pray for this Yoli Yoli wey no get sense. So, my people, as dey carry the matter, na so, una know wetin land am for hospital. Dem say Juju mama, Juju, the brothers, dem go mansion, dem go dey do serious wahala. The brothers dey go dey make trouble, say Yoli Yoli no fit use dem sister like that, abandon am for 10 years. Wey use their sister, e dey climb mountain, so e wan just come leave am nothing to gain. Na im Yoli Yoli dey tell dem say, pikin wey your sister carry come, no be me get pikin. E say na me get pikin. So wetin una wan come wan make I do? Na guess what? Juju say make Yoli Yoli adopt the pikin. Say because since when e get the belle, born the pikin, say na him as pikin, no as papa. Wey dem dey do that kind one? If to say you carry pikin, okay, before you marry the guy, carry pikin come, come with pikin. The guy go know say, okay, I dey marry you. Say I dey marry you, marry pikin join. Him go know say him dey adopt pikin. But you just come, e climb you, come say you come carry another person belle, come give am, say na him get belle. Say no fit do that kind thing, no be small o. Dem come full am serious wahala. Come talk say, okay, anyway, say the document and the money dem wey dey Juju hand, say she no go return am o. So at least make she hold on to that one for 10 years. He no fit just really leave the relationship like that. Say na she lose. My people, abeg, when they talk of who lose for this matter, who lose? Her pikin kpai. Wetin you wan make our Queen May talk? Queen May wey lose a whole 16 years old pikin. Abeg, this Juju, pack well. Honestly, Dem say no be small wahala, small gbege o. Dem come get to call olopa, police come get to come o. Na police na yoli yoli come call, wey come come, wey come send Judy mama, Judy brothers and herself comot for house o. No be small o. She still dey brag say e never say, in short, that thing wey e wan, no be small o. E say that secret wey dey between the two of them, say im go burst, e no care. Im don ready because e know say she don lose. So make everybody kukuma follow lose. Una know wetin, eh? Na im yoli yoli tell am say, you know that secret, eh? Just leak that. Say in short, make e just blow the secret. Say e don tire. Say this blackmail don too much. No be small o. Na so our Queen May husband tell am o. E say make she talk any secret wey she wan talk. Say e no care. Make him talk am. Say e don dey tired. That is say e wan dey free. Say e wan go get him family back. Say him life is sharp. No be small o, my people. Dem say the wahala na serious wahala o. Serious people gather for this matter, so make una see. Person wey no know, wey be say you no know as polygamy be, your papa go wey born you, marry your mama, e no try am. Even when you dey try am, dem dey tell you, you no hear. You don come. Na see where some people dey use learn lesson. So for this matter, the one wey dey pain me pass na be say na this our Queen May pikin na dem use dajo. Na this our Queen May pikin na dem wan use settle this their wahala. Na Queen May na im come lose for this thing. So my people, hey, the matter, eh, e serious o. Yoli yoli dey hospital o. Dem say as these people come finally go, before you know, na yoli yoli come dey say im dey feel somehow, e no dey okay. Before you know, na dem rush am go hospital o. So im dey hospital now o. My people, make una tell me, shey make e no be say this juju, una know say dem be im mama na olorogun of juju. Make e no be say juju with im mama carry otumokpo come that house. Abi na the stress wey the guy dey go through na im land am for hospital so? Abi na depression? Abi na wetin? Because we no understand again. My own be say, abeg, make we just dey pray for our Queen May husband, make nothing do am, because if anything do am, na Queen May na im something follow do, because na she don 16 years old pikin dem don kpai. Now husband dem wan come kpai am too. My people, the matter, eh, no be small one o. No be small one o. Now the be like say the guy eye don dey clear for this kaya matter and all these things, because when Juju come dey talk, e say na even Edochie, Pete, Yul Edochie na im dey owe am money o. No be small o. E say because when dem dey act, when the guy dey do film wey she dey act, the guy no dey give am better money. E go just tell am say, you know say we be family, you be my wife, all those kind thing. Just, you know, hold this one. The money wey dey pay outsiders, e pass wetin im dey pay am as wife. My people, na family business now. Na so e suppose be now. Una go take care of people wey dey work for una, so that una go fit get people to come act film for una now. Now she talk say instead say na the guy na im dey owe am money o. Say the one wey dey, the boy money wey even dey her hand sef, eh? Say e small from wetin the bobo say dey her hand. My people, hey, how dem wan settle this matter? How dem wan settle this matter? Ah, see, eh, make we dey learn lesson o. Make we no dey wait until this kind thing happen to us o. Make we dey learn from all this kind people dem wey be say dem no want, that is, a learn lesson in an easy way. Because this guy, dem don dey tell am this thing. The papa call am, the mama, everybody, friends, im good good friends wey dey around am still call am, tell am this one. E say no hear, carry cotton wool block ear. My people, una don see the level now. Now e don land am for hospital. Make nothing just go do am, because, ha, na our Queen May o. Because me, I no even pity am. Na Queen May na I dey pity for. So my people, na the gist wey I say make I come give una be that o. Say our yoli yoli, our Queen May husband don land for hospital o, because juju with her mama and her brothers go mansion, go dey do wahala. When dem leave, na police come pursue dem. Na im the next thing, na im the boy dey say e get way wey im dey feel wey land am for hospital. So meanwhile, dem don return bride price. But make I just ask una something. Una sure say this juju go return all those documents and money wey dey her hand? Because she don look say na she wan be loser. She don lose for this thing. So according to her, so instead she no go wan go drop. Me, eh, I no think say she go wan drop any document or money. She go still dey look for something wey be say to hold on to, wey go dey make this guy dey come after her. Ha. Anyway, sha, my people, just drop your comments. That your wonderful comment. Help me drop am for the comment section. Make you no forget to like this video, share am, give me thumbs up. Thank you. Bye bye.